Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Basapi Lekthepi ahem patodap porphai throk apor malom menmen tomon thepi vangphlut amat thengpi hem bap pirai. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Howraghat nong 109 LAC angkang arlo, Dolamara angkang arlo, Kangdir Teron polling station keparlo, Angjok Tokbi arong amekar Karlitang Harsing Rongphar lapen achor Sangpi Basapi Lekthepi atum ahem patodap porphai throk apor malom menmen tomon thepi vangphlut amat hem arai along tharve arong kedokok ajok, thengpi arong kekrep ajok, hem ahir ingtangrak pen hem bap pirai pen ajok ongdung hem ahormu pen chenglok ke-ongdung kanahok do. Sita kopai keme pen anparta arnam kerap kethe parpik pen ajok monit abangke apran abang jokpon phlotlo pusi pherangke abitung atum pen kahumri dam ahut kesung kephovek ahemtun Sangpi Basapi Lekthepi lapen rong arat atum penta lamthe chepaklangpo. Lapen kesung kephodet Karlitang Harsing Rongphar achor Sangpi Basapi Lekthepi lapen rong arat atum pen kesung ahut nangrapdunvek tha pusi EM Richard Tokbi aphan kachiningri padopon. Tangte alanglitum pen kaningje alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Duarbagori pen Edverson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Ani aphrangsi nangli men chethan-ik tha lapen ladak kopi ahem lo ladak than-ik. Rongphar hem. Nangli men ke? Basapi Lekthepi. La nangli hem kirurai todap nang tomon the laso tomon hoto labangso hem kirudun ma? Kalang kilo. Koson pensi kiru longpom la hem adung kopi thengpi jong krep long ma? Oh, tharve si kebap. Kalang di. Hem adung thengpi lo, la adung ni dak long thengpi do mati. Dak kebap. Te kopi ason lo kanahok dun ke? Angton nahok lo lo, ada lo ba almari palong, angton sebab dang lo lo. Palong la isi adang ke nilang bo. Kita la an ke avelo. Avelo di. Angton avelo lo. Ke ante indang ke basi. Bom kan chala. Monit ke ante, monit ke na itu? Monit thangthe. Thangthe di. Oh. Hala alo susu dang ka class dang ko ka ulai lo he. Amar ke ni thang ari ot he amar ke paklin ju lo la jap nelitum adung ko he. Paklin ju. Ama monit na dang ke lo sta ho ni kon elo. Tangte la Karbi Anglong along non madak education EM Richard Tokbi kehai atum aphan nangli ahin pen kopilo kaningje pon kangtung? Oi la, hem ale nerap te pine pine dak nangrap nangji ma. Kalang di. Kedamtang ta mena non kedobom BJP sorkar along cherap chetudun bom nangli. Cherap chetudun bom lo ladak chetudun. Nanglitum hem hum bang ko-an lo? Nelitum hem hum bang phli. Phli. Pinso dolang ma? Avelo. Avelo. Pinso ke kave agi din kono. Non alu susu mar ba hini do na. Pinso ko lu, apa yang dang ba, hem dang ba. To. Si dak ro men than-ik cham. Si nanglitum news abitung, so, comment kethe nangkehumri apot kardom pajir. Lasi dak ke Angjok Tokbi arong. Lapen Kangdir Teron PS angkang arlo si dolo. Lasi dak apor baji throksi apor tomon kethe kevang kut pen ajok ladak Rongphar hem ahem along thengpi kebap ahir ingtangrak lapen alanglitum kedo abangke apran abangke joklo, alanglitum kaprek ahem along tomon thepik pen aphrang phrang ta labangso arong along tomon kethe vangpik ajok, kaphere amatsi bang ta dolo. Bangso along ahem abangke angton Armari pen danglok palong kadokave angton armu ta ave pipinlo lapen alanglitum labangso a-Rongphar hem abangke akesar abang ta ave-iklo. Pinso soinu do labang tame kam chongdat Guwahati si do, pen arloso osomar banghini do, kadokave bangphli ahem do, lasi alanglitum aphan nahok thepiklo, lasi bangso along penang an ahan nahok kedo pen ajok alanglitum aphan kerap lapuson Karbi Anglong Autonomous Council lapen non Duarbagori along kethibom EM Sir Rejoice Tokbi lapen non Karbi Anglong along kethibom Doctor Tuliram Ronghang Sir CEM aphan tame alanglitum aphan choningri pilo je jate jen alanglitum aphan mesen pen bangso ahem arit kavetin lapen pe ari pen danglok palong armari kadokave laso ahem ke laso thengpi si bap daplo pusi alanglitum aphan mesen pen lapen prapjin pen akerapji aphansi neli Kangdir Teron a-PS a-president hoi pen alanglitum aphan choningri piklo lapen alanglitum aphan prapjin pen akerapji aphan alanglitum aphan kerapji aphansi ning aklong pen kardom pajirlo lapen rappo pusi ning kepon. Rongphar ahem, Harsing Rongphar pu alangli ningkan kep aphrang chevoi-iklo alangli ke non ladak abangke Basapi Lekthepi, neli sitame chipolo neli pini apoklo, alangli abangke pi asonsi mansi non osomar abangke theroilo seta keklem kedampi abang ave. Lason, lasi alangliphan mesen pen kerap ponji aphansi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM sir aphan tame choningri. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.